皆さんこんにちは。 FM ハムスターリンクトゥライフ、命をつなぐ思い、メディアカウンセラーの岡野光平です。気軽におかちんと呼んでいただければと思います。さて、今日のリンクトゥライフではクラーク記念国際高等学校の生徒さんと一緒に8月21日から8月24日広島国際会議場で行われた WCCE2022 のレポート2日目ということでレポートしていきます。アジア諸国で初の開催となる今回のテーマは教育におけるコンピューターで一般の研究発表など行われました。今日は WCCE2022 の2日目の様子をお届けします。お楽しみに。 Hello everyone, this is Kohei Okano, a media counselor for FM Hamu Star Link to Life. Feel free to call me Okachin. Now, in today's Link to Life, I will report on the WCCE 2022 held at the Hiroshima International Conference Center from August 21st to 24th with Clark Memorial International High School student. The theme of this year's conference, which was held for the first time in an Asia country, was Computer in Education. A general research presentation was held.Today we will deliver the second day of WCCE 2022. Looking forward to it. 今日も皆さんからメッセージをお待ちしています。郵便はがきの場合は郵便番号 731-0192 広島県広島市安佐南区祇園5丁目 37-1 広島経済大学 FM ハムスターリンクトゥライフまで。ファックスは 082-871-1620。メールは fm.hamstar@live.jp です。ブログや YouTube チャンネルやっています。Okachin Mediaで検索よろしくお願いいたします。We look forward to hearing from you today. For mail and postcards, tip code 731-0192 5371 Gion 安佐南ワールド Hiroshima City, Hiroshima Prefecture, Hiroshima University of Economics FM Hamu Star Link to Life. Fax number 082-871-1620. Email fm.hamstar@live.jp. I have a blog and YouTube channel. Search for Okachin Media. I will do my best to transfer from Japanese to English on YouTube. それでは今日もいろいろと学ぶ30分。リンクトゥライフ、命をつなぐ思い、どうぞお付き合いください。So today is another 30 minutes of loose learning. Link to life, thoughts that connect life. Please join us. 今日のリンクトゥライフでは WCCE2022 2日目の様子をお届けします。まずはクラーク記念国際高等学校3年生石井くんと中川くんの1日目の感想と意気込みをお聞きください。Today on Link to Life, we bring you the second day of WCCE 2022. First, listen to Clark Memorial International High School third year student Mr. Ishii and Mr. Nakagawa's impressions and enthusiasm for day one. おはようございます。おはようございます。ということで WCCE2022 2日目でございますね。どうですか、昨日はやっぱりちょっと大仕事が多すぎて疲れましたね。
どうでした？寝れました？いやーぐっすりとあれだけやりきったらもう今ちょうどね、ちょうどみんな集合でこうね集まってる時代ですね。昨日はかなり大変でしたね。いやーまさか教育長とお会いできるとは思っていませんということで教育長と昨日はお話をして、まさかね、広島県の教育長と話すことになるとは。いやーしかも初日からいやーなんかオードリー・タイさんが簡単に見えてきましたそうですが、今日は台湾のね、デジタル担当のオードリー・ターさんがいらっしゃるという。昨日は夜ね、頑張って質問をね、英語で作ったんですよね。ちゃんと取ってもらえるようにそうですね、今日も頑張っていきましょう。頑張っていきましょう。中川君、意気込みをお願いします。頑張りますということで WCCE2022 スタートします。クラーク記念国際高等学校の生徒のコメントを聞いていただきました。実は WCCE2022 1日目は広島県教育委員会の平川教育長やジャズピアニストの中島幸子さんにインタビューをしました。クラーク記念国際高等学校の生徒はとても緊張していて、インタビューが終わって家に帰ったらすぐ寝てしまったそうです。続いてオードリー・ターン氏のキーノートスピーチが終わった後、私オカチンが会場にいた人たちにインタビューをしました。内容はオードリー・ターン氏の講演を聞いてどう思ったかです。We were pleased to hear the comments of Clark Memorial International High School student. Actually, on the first day of WCCE 2022, we interviewed Miss Sachiko Nakajima, a jazz pianist, as well as Miss Hirakawa, the superintendent of the Hiroshima Prefectural Board of Education. The Clark Memorial International High School student was so nervous. They feel asleep as soon as they got home after the interview. Next, after Audrey Towns' keynote speech, Okachin interviewed people in the audience. The question was, what did you think of Audrey Towns' speech? So, here we go. Okay. Okay. Should it be a short statement, right? Okay. How did you think when Audrey Towns keynote? So yeah, it was a very impressive speech because I think she emphasized very important things like democracies in the digital world, and this is basically what we need today at most. And you? Yes, I think it was not a talk. It was a question and answer situation. The goal of her is okay, but I think it's a problem with the goal for many young people to be creative. I think she and yesterday the keynote speaker were both creative people, and if we are creative people, we think all people are creative, and I think it is not so. There are many people who are not intelligent and not creative. It's not the same, intelligent and creative, and so we have to recognize that we not overwhelmed people with the goal of creativity in a high form. And it is very hard to find situations how we can involve young people who are not so creative and intelligent. It's a harder job for a teacher, and it is very important for the future that all people can involve there. Perhaps little creativity and little intelligence, but so the situation as teacher, it's hard, and therefore I think
she addressed more the upper people of the country, Taiwan, of other countries the same. It was interesting, but I think there is a danger that we lose many young people if we only talk about creativity and so on, and overwhelm many of the young people. Thank you. すいません。日本語で大丈夫ですか？日本語ですか？英語でもどちらでも。May I say in English? Thank you. I like it very much because she actually emphasized the dialogue instead of just one way. Usually the keynote speech delivery is very one way, but it was very interactive. Although the interactivity was limited to his audio and video and the text, but he was accepting of the question, and that was very democratic, I thought, and probably in the sense that they may cater to upper because it will be very difficult for everybody to ask an intelligent question, and probably in that sense may discourage some of the people's participation. But I think just one way to deliver some dialogue and starting some dialogue, I thought his method was very, very good. And he emphasized the community building, democracy. I think that was really the theme we have to actually value. So I think his as a keynote speech, she did a very good job. Thank you. Actually. Media creator. Media creator, yes, that's right. Content creator. The way of the future. You are a learner in media creation, or you are a job as media creator? Oh, thank you. ちょっと緊張してるので。Well, I think it's a good opportunity for you to interact with the people from different countries. And at this early stage, it's very rare opportunity in Japan because Japan is such a kind of island, isolated in a sense country. And nowadays with pandemic, you won't see a lot of the people from abroad, unfortunately. So. Yes, okay, but it is not good that many people are attending to this conference only online. I think it will be a big danger for the conference in the future if that will be the normal situation. Many discussion in the evening, or I miss discussions in the evening because people are not here. They are at home and are situated in the conference room online. I think it's not a good situation for the future if we have so much people online attended to a conference. Well, actually, if we can accommodate both, that would be ideal. But, the missing the social part, there are things we can communicate via online. It's very focused and very discussion-oriented, theme-oriented, but the human beings, human relationships are not only that. We talk not just serious matter, but the cultural thing, the music and the playing music and so forth. And that informal part is very, very important. And that's make a relationship, to make a relationship. But coming back to this keynote, probably in 10 years this will be possible because we will be able to transfer our environments. The 6G, sixth generation. I hope that's going to really happen. But even then, I think real face-to-face communication with I don't think even 6G can actually I think mimic. Most of people must be on site. And if there are a few people who are not on site, it's okay. But I think about more than 50% are online. And you see here, most people are here from Japan. It's okay. It's nearby.
But the international connections are missing in such a situation. Okay, thank you. Hello. Okay. Yeah, speech will be delivered. Thank you for interview. インタビューの様子聞いていただきました。実は私も初めて英語でインタビューをしたので、クラーク記念国際高等学校の生徒よりも緊張していました。Everyone listened to the interview. I was actually more nervous than the high school student at Clark Memorial International High School because it was the first time I had interviewed them in English. 今度はクラーク記念国際高等学校の生徒たちにもオードリー・ターン氏の講演を聞いてどう思ったか聞いてみました。Next time, Mr. Ishii asked the student at Clark Memorial International High School, What did you think of Audrey Tang's speech? ということで、オードリー・ターンさんの講演を終えて、2年生の森本くんに今回の感想を聞いてみようかなと思うんですけど、ちょっと先ほどオードリー・ターンさんの講演を聞いてどう思われましたか？そうですね、まあ正直あんまりよく理解はできなかったというか、難しい単語も多かったんであんまり理解はできなかったんですけど、ただなんかその質問に対してすごくなんかいろんな視点を持って答える人なんだなっていうのはまず一つ思って、それでいて経験であったり、その高校生がした質問が2つぐらい入ってたんですけど、それに対してもなんか経験であったり、すごく自分の信じる考え方みたいなものから答えを語られていて、そこがすごく面白いなと思いました。いや、完璧な感想を述べていただきましたけど、ありがとうございました。ということで、オードリー・ターンさんの講演を終えて、ということで2人の生徒の方に来てもらったんですけど、じゃあまずは梶谷さんから聞きたいんですけど、先ほどの講演聞いてどうでしたか？私自身すごく正直な感想を言うと、すごく難しくてあまり理解できていない部分が多いんですけど、やっぱりこういう貴重な機会っていうのは本当にないようなものなので、すごく今日来れてよかったなっていうのが一番強いと思ってます。これからも何かそういう機会があったら、やっぱりすごく積極的に参加もしていきたいなって思ってます。ということで、続いて大阪のキャンパスの名前が川端さんということで、ちょっと先ほどの講演聞いていかがでしたか？はい、私オードリーさんのことあんまり詳しく知らなかったんですけど、すごく見た目からあふれる優しそうな感じで最初すごくいい人そうだなって思ったのが第一印象なんですけど、話を聞いていくうちにすごいフォーエグザンプルって言ってたくさんの例がいっぱい出てきて、やっぱり普段から情報に触れておくっていうのが私たちにも大切なのかなと思って、本読んだりとかニュースちゃんと見たりとか、そういうことから自分の中に取り入れていこうかなって思いました。いやー、2人とも完璧な感想ということで、ありがとうございました。ありがとうございました。続いては石井くんが東京大学1年生の内山くんにポスターセッションに関するインタビューを行いました。それでは聞いてください。 How's it? Next, Ishii interviewed Uchiyama, a first year student of the University of Tokyo, about the poster session. Now please listen.
ということで、ポスターセッションの会場にやってまいりまして、インタビューを行っていきたいと思います。まずお名前をお聞きしてもいいでしょうか。はい、内山文也と申します。よろしくお願いします。お願いします。ご所属はどちらに？今東京大学の1年生をやってます。で、去年までは高校生だったので、その時の研究の発表というふうなことで今日発表させていただきました。ちなみにどちらのポスターで今回自分はこちらの4番のポスターですね。じゃあ移動しましょうか。はい。自分は炎上の検知を深層学習で行いました。はい。具体的にちょっと簡単にちょっと内容を教えていただきたいなと思うんですけど。わかりました。自分はインターネットでの炎上をディープラーニングを用いて検出をしました。で、炎上の早期検出が今自分は課題だというふうに考えていて、例えば企業とかそうした法人のその PR するアカウントとかが炎上すると、やっぱりその早めの対応とかそうしたものが求められるというふうに思っているので、今回はその炎上を早い段階で検知するというふうなモデルを開発しました。で、自分が自分が作った手法がこの概要の図がこれになっているんですけど、基本的にそのツイートのツイート本体とそのリプライを入力として、最終的にツイートが炎上しているかどうかを判断する確率を出力するようなモデルとなっています。で、モデルの最大の精度としては、炎上、その最初のツイートが投稿されてから15時間以内に、82% の精度で、予測を、炎上しているかどうかを予測することができるというふうな結果になりました。で、今後の課題としては、そうですね、例えば SNS の特有のデータ、例えばその投稿された時間とか、あとはその言及関係とか、そうした特徴をいかにうまく炎上検知に役立てるかとか、そうしたような、ことが今後の課題かなっていうふうに考えています。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。私たちも、日頃ラジオ番組の中で SNS の関係の話をするんですけど、やっぱりすごいそこと通じるような炎上であったり、そういったことの対処であったり、もし炎上してしまったらどうなるかであったり、こういった炎上しているかしてないかっていうのを判断できるっていうのはかなりすごいことだなと思いましたので、今後も頑張って研究続けてください。ありがとうございます。ありがとうございます。頑張ります。内山さんはインターネットの炎上についてディープラーニングを用いて検出する研究を行っていました。高校生の頃から研究していたということで、これからの活躍に期待したいところです。Mr. Uchiyama was conducting research on a system for detecting internet framing using deep learning. He has been doing research since he was a high school student.And we expect great things from him in the future. 最後はクラーク記念国際高等学校の瀬尾先生が海外から来た参加者のために日本の書道パフォーマンスを披露しました。その様子を近くで見ていた参加者に書道パフォーマンスを見た感想を聞いてみました。At the end of the event, Miss Seo from Clark Memorial International High School present.A Japanese calligraphy performance for the participants from overseas. We asked the participants what they thought of the calligraphy performance. Tell about calligraphy performance. Like the interview. How was calligraphy performance It was very interesting to see, because we have nothing really comparable in our culture. We don't. Of course, there is some sort of nice writing, but it is very different, much more restrained. So it was very it's always very nice to see, of course, the product, the calligraphy. But and I've seen those kinds of pictures sometimes in your country, and they're very beautiful. I've never seen it live performed and actually being done. So it was very nice to see that.In real time, how that is actually performed. Thank you. Okay. Thank you. You for a radio program with high school students.
Okay, Do you think how performance, how calligraphy performance? Do you think? How does it look? How does Calligraphy performance. Oh wow, the performance, yes. No, it was beautiful. I've never seen anything like that before, live especially. And God, I feel so lucky to have got one myself. It's incredible. No, she's very talented. It's very beautiful. Thank you, Steve. Thank you very much. FM ハムスターリンクトゥライフ命をつなぐ思いいかがだったでしょうか。来週のリンクトゥライフではゲストをお迎えしてトークをして展開していきます。ぜひ聞いてください。How was FM ハムスターズ Link to Life Thoughts the Connected Life? Next week on Link to Life, we will have a guest to talk with you. Please listen. またこの番組では皆さんからのメッセージをお待ちしています。郵便はがきの場合は郵便番号 731-0192 広島県広島市安佐南区祇園5丁目 37-1 広島経済大学 FM ハムスターリンクトライフまで。ファックスは 082-871-1620。メールは fm.hamstar@live.jp です。ブログもやっておりますので、Okachin Mediaで検索よろしくお願いいたします。In this program, we are waiting for message from everyone.For mail and postcards, zip code 7310192. Address 5371 Gion, Asaminami Road, Hiroshima City, Hiroshima Prefecture, Hiroshima University of Economics, FM Hamu Star, Link to Life. Fax number 082-871-1620. Email fm.hmstar@live.jp. I have a blog and YouTube channel. Search for Okachin Media. Okachin Media spell is Okachin Media. I will do my best to translate from Japanese to English on YouTube.それではまた来週。 FM ハムスターリンクトゥライフ、お相手はメディアカウンセラーの岡野浩平でした。 FM ハムスターリンクトゥライフ The personality of this program was メディアカウンセラー浩平岡野。 See you next week.